Guys, itum akhei a-family along langdamlo pulote ake-ong nai sita 10 lapen 20 family member si theklong chotji. Bonsitame neli kethan ponji abangke 10 family member kali, 50 kali, 100 kali, total 181 family member, guys. World biggest family mate pirthe angbong pen kethenei a-family lo, guys. Mizoram along kedo amonit Ziona Chana henlo world pen kethenei a-family kepinchong cheng. 39 wife, 94 children, 14 daughter-in-law lapen 33 grandchildren, guys. Guys, lasi laso alam aphrang neli chini ma mate non dong chini cheng, please comment box along pachini vek tha. Guys, isi interesting fact chethan sinang, neli question abangke jongsi nanglitum 21978 into 4 lote ko-an longji. Guys, nanglitum mathaji kopisi lason a-question nangkarjulo. Lake majok athek puji bonsitame joike pen nangthanpo, guys. 21978 into 4 pulote answer abangke 21978 abang parlin phak pen toknon, lahenlo answer lo, guys. Guys, laso tricks abang nangpon nangpi aphan paklang pen interest do pulote please comment box along nangthan vek tha. Guys, lasi lason thakthak a-video langverji pulote please neli channel along subscribe iknon lapen bell icon sitame press iknon.